Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf muiq-eu arnan muiq-eu aryamq aqduimaf-anr Miqyaer nae parbi naeqlaf-eu baqdanae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nymrshawq khawfni tiqkawv lof-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer haw-awr nae janoeq jasawr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer janoeq jasawr nae ghaq yurgeuf-eu gharduq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf jasawr lar ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer jasawr-eu gharduq garkawv uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Noeqtmq khar zalar shaw, noeqtmq khar zalar shaw. Jarlif ardeuv tiqtsanr-anr guiqma, Lurkaf sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 30-awr nae 33-anr keuvni aqduimaf guiqlar ma. Heulof-aer boftaq mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq aqyawf-anr aer-eu, Maqlir-or, taqguv. Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaqluf mae. Nawr aqnyir pi-awr aqli tiq li ya ciq mae. Aqyawf-anr nawr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Aqyawf huiqdui manrdui dui-awr, huiq-eu manr-eu Miqyaer-euq Zaqmar laer aqcawq kur taef-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer, aqyawf-euq aqpoeq Daqbir-euq dzoeqdzaq nuirmanq aqyawf-anr bif taef-a. Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq khoertav aqyawf sanqpaq geuf-awr, aqyawf uvlanr-eu mirkhanq khoer mqmaq maqbyav zarzir arsaq saq-eu maqbaw-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, aernymr nar aqduimaf Christmas aryamq dawqpae paelar taq-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-eu aryamq dawqpae paelar taq-euq baqdanae, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur daefle-euq garkawv-anr tafler-awr nae sharnoeq hawlar kar-eu. Aernymr aqduimaf aryamq heu lafkhoer Christmas maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur daefle-euq garkawv heu aqduimaf sharnoeq haw ngae tiqjawr, arhuba-euq garkawv-anr pyeuf dzeur yaf-euq garkawv-anr aqduimaf noeqmawr ler-euq mae. Aerkhawf ni haeq nymrshawq-aq heulof-aer bi sharnoeq haw mawf mir-a. Jeqnan paw nar-eu ghof ghof haw-awr nae haw-eu maqngeur. Aerkhawf ni arhuba daef yaf jawr yaf-eu tsawrhaq khoerdeuq-eu aryamq lafkhoer-anr aqduimaf sharnoeq-awr nae aqduimaf jawr-awr nae, Yeqsur Kali daefle-eu gharduq mqtav ghaqkhaer Maqlir-anr tsafgaq lar-eu aryamq khoeryamq lafkhoer, Maqlir yagaq ngae hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yagaq ngae, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer aqjox-aer ghaelar-euq nga laer, aqduimaf tiqpov aryamq khoeryamq-anr ghof khof ler-awr nae sharnoeq hawler kar-eu. Aqduimaf heulof-aer sharnoeq ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq-eu siq khoertav daefle-euq heu-aq, aqjeq baqda mirnae nga, laqkhaq arnavni caerlar paq nga laer aqduimaf-anr ghovshaw dzaeqlar nya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca-euq lafkhoer nae daefle-euq mae. Teubaqda mirnae Irsaqleqlav mirkhanq-anr tafler-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq huiqdui dui-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Aqgeu gar nae ardanq bae-euq nga laer aernar, Aqbyaqhaq-anr nae ardanq bae-euq mae. Miqyaer Aqbyaqhaq jawrgar oe-awr, Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Ngar nawq naeq-aer sarjax dzaq ma. Nawq-anr ghoe-eu baqdanae nawq-euq tsawrjeuq tsawrca bimyaq bibae lar-awr, huiqdui dui-eu tsawrjeuq tsawrca bipyeuf lar ma. Khoeruqtaf, nawq-anr jawrduq jawryar mirkhanq tiqtsanr bifnaeq ma laer Aqbyaqhaq-anr Miqyaer sarjax dzaqnaeq-euq mae. Khoerngae nar, aryamq ghawqmya khof ghawqmya khof dzeur-ir ngae tiqjawr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yawawq laer aer ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, tiqgar sair tiqgar jawr jawr-aer, tiqkhaeq nar aqcawq-euq mirkhanq-anr jawr-ir, tiqkhaeq nar aqcawq-euq mirkhanq-anr nae dov-ir laer, laer ghae-eu aryamq heuyamq lafkhoer, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqnaeq-eu khoer byanlar shaw-eu mae. Aqyawfmaf tsawrhaq myaqlar baelar-awr nae, mirkhanq tiqkhanq pyeuflar-euq mae. Tsawrjeuq tiqjeuq pyeuflar-euq mae. Aqyawfmaf-anr mirtsaq tiqtsanr bifnaeq-euq mae, bijawr-euq mae. Heu-aq Miqyaer nae sarjax dzaqnaeq-eu gar byanlar-euq mae laer aqduimaf-anr mawrlar-eu mae. Khoeruqtaf, yarkhaq dar-eu sanqbof lafkhoer aqduimaf haw-aer ngae tiqjawr khawfni, aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-anr bae sanqpaq loq nya laer shar-euq mae, aerdov-euq mae. Khoernae nar, Miqyaer sanqpaq bijawr le-euq mae. Ardanq bae-eu ghaq aqsur ghaq lar, sanqpaq Sawrluv. Sanqpaq Sawrluv-euq aryamq jir nar, sanqpaq Daqbir hawr nae sanqpaq Sawrlaqmoq laer tiqzir sair tiqzir sanqpaq heulof-aer bawle-euq mae. Aerkhawfni sanqpaq Sawrlaqmoq-eu zir-anr nae taf nar, Irsaqleqlav mirkhanq nyiq pav pav-ir shaw-euq mae. Laftav paw nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav laer kur-eu mae. Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer tsawrjeuq 10 jeuq jawr-eu mae. Lafov paw pyawq-anr nga laer ngeur nar, Yurdav mirkhanq laer kur-eu mae. Lafov paw-aq tsawrjeuq nyiq jeuq jawr-eu mae. Aryamq heu yamq lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq sanqpaq baw-eu mae. Laftav paw Irsaqleqlav deuq maqaer, lafov paw Yurdav deuq maqaer, aqyawfmaf sanqpaq baw baw-aer sanqpaq jawr jawr-aer, sanqpaq nae uvlanr-eu uqmov aqyawfmaf jawr-eu mae. Aerkhawf ni Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfmaf Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer iqbax mr-eu baqdanae, aqcawq-euq tsawrjeuq oe-awr guirdeuv bideuv lar-awr nae, aqcawq nae binyaef ghae-eu mae. Mirkhanq pav-ir-euq mae. Mirkhanq maqpar baw, sanqpaq sanqma deuq maqpar baw. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae janrnaeq-euq mae. Khoernae taf nar, aryamq heu yamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur daefle-eu aryamq dawqpae paelar-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu aryamq maqkeuv lar minav-aer 600 khof byanni aqyawfmaf sanqpaq maqbaw-aer jawr-euq mae. Armyav khof-a laer, 600 khof de, 6 khof maqngeur, 60 khof jir maqngeur, 600 khof yawqmyanr mae de. Heu yamq lafkhoer Irsaqleqlav mirkhanq, arlawq, laftav paw maqaer, lafov paw maqaer, de, Irsaqleqlav maqaer, Yurdav maqaer, sanqpaq maqbaw ni jawr-euq mae. Sanqpaq tiq ghaq-anr lofluf-eu bawlar-euq mae. Aqduimaf sharnoeq haw ngae tiqjawr, aryamq heu yamq lafkhoer aqsur ghaq-anr lofluf nga Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, sanqpaq tiq ghaq oe gar lofluf-eu mae. Sanqpaq tiq ghaq oe gar lofluf-eu mae. Arhu ba Irsaqleqlav mirkhanq huiqdui manrdui dui-eu tsawrjeuq tiqjeuq pyeuf-awr, huiqdui manrdui dui-eu mirkhanq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni nymr pov-aq, khoerdeuq dawqtawvluf aqyawfmaf-euq nuinoeq-anr taef-aer jav yaf-euq mae. Sanqpaq tiq ghaq oe gar aqyawfmaf lofluf-eu mae. Aryamq heu yamq lafkhoer aqjox nga laer nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq, Yurdav tsawrjeuq-anr bae aqsur-anr uvlanr luf-eu nga. Lormav-euq sanqpaq sanqma deuq uvlanr luf-eu mae. Sanqpaq Heqlov, Yurdav tsawrhaq jir maqngeur. Lormav tsawrhaq deuq nae bijawr le-euq sanqpaq tiq ghaq. Aqyawf nar, Miqyaer-anr khawf maqjanr. Aqyawf nar, haiq duidui-eu sanqpaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqduimaf garkawv heu-anr haw nar khawf ni, aqyawf-aq Sanqpaq Yeqsur-anr lafyaq khoertav tafsaef-awq laer aqkawq bif-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Khoernar, aryamq heu yamq lafkhoer heulof-aer pyeufluf-eu aryamq-anr Maqlir jawrgar mqtav ghaqkhaer oe-awr nae aernaeq le-euq garkawv pyeuf-eu mae. Nawr-aq, aqli tiq li ya ciq taef-a. Aqli heughaq-anr Yeqsur laer yamyanr naeq-eu mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 31 lafkhoer aernaeq-eu, Nawr aqnyir pi-awr aqli tiq li ya ciq mae. Aqyawf-anr nawr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Aqyawf aqjeq aqjeq huiqdui manrdui dui-awr, huiq-eu manr-eu Miqyaer-euq Zaqmar laer aqcawq kur taef-a. 32, arlawq lafkhoer paraer tawf-eu, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer aqyawf-euq aqpoeq Daqbir jeuqjaq nuirmanq aqyawf-anr bif taef-a. Hawsher, sanqpaq tiq ghaq oe-eu nga laer mqtav ghaqkhaer Maqlir jawrgar oe-euq mae. 600 khof dzoer ngae sanqpaq maqjawr ni, sanqpaq maqbaw ni daefluf-eu nymr pov jawr-a hae. Sanqpaq oe mae jer. Daqbir nuirmanq-anr dzoeqdzaq-anr nae dovle-euq, Daqbir o nae daefle-euq sanqpaq tiq ghaq oe mae laer yagaq nga tiqjawr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuima tsawqpuq lar. Noeqtmq khar maqpar jav mae laer jawr-aq, nymrpov-aq noeqtmq-eu jeq javlar. Laqkhaq caerdmq maqpar jav mae laer dur-aq, nymrpov-aq laqkhaq caerdmq khawfni javlar shawq-euq mae. Teumirnae aqyawfmaf laqkhaq caer-eu lafkhoer, aqyawfmaf noeqtmq-eu jeq javlar-eu lafkhoer, laqkhaq caer duidui-euq mae. Aryamq heu yamq lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq noeqtmq khar maqza-aer jawrluf ngae noeqtmq-eu jeq javlar. Noeqshaq noeqzanq-eu aryamq lafkhoer jawrluf ngae, arlawq laqkhaq caer-eu jeq javlar shawq-euq mae. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq noeqtmq khar zalar shawq-euq mae. Aqjeq baqdanae Miqyaer nae mirtsaqzaq-anr Yeqsur Kali mirtsaq khoertav Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr ardanq bae-awr bidaef le-eu hawr nae, nymr yawqghaq yawqnavluf tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf gharduq noeqtmq-eu duq javlar-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur daefle-euq baqdanae noeqtmq-eu jeq maqngeur nar noeqtmq khar zalar shawq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, nymrshawq khawfni yawqghaq yawqnavluf-anr heulof-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a. Aernymr 2023 khof arsaq saq-eu bala arsiq lafkhoer aqduimaf jawrluf mir-a. Nawr aqjox ghae-eu daefzir, aqjox ghae-eu aryamq-anr jawrluf-eu ngar maqsiq nya. Nawr siqnya, Miqyaer siqnya laer maqngeur nar. Aerkhawfni, nawr noeqtmq-eu jeq maqjav-aer jawrluf nar, noeqshaq noeqzanq-anr lafkhoer jawrluf nar, nawr laqkhaq maqcaer ni zanrtsuini jawrluf nar, aryamq heu yamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr binoeq geuf mawf mir-a. Yeqsur Kali Irsaqleqlav tsawrhaq deuq gharduq daefle-euq lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq noeqtmq khar zalar-euq, mirtsaqzaq deuq noeqtmq khar zalar-euq lof-aer durni, iqnan mirtsaq-euq siq khoertav daefle-euq Yeqsur Kali-anr aqduimaf noeqkeuv-awr, aqyawf-anr bae janlar ngae tiqjawr, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer noeqtmq-eu jeq javlar-euq mae. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq javlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Irmaqnoeqlar, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq naeq-aer jawrle-euq mae. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq naeq-aer tiqkawv lof-aer jawrle-eu mae. Nawq naeq-aer jawrle-euq mae. Ngaq naeq-aer jawrle-euq mae. Noeqtmq khar zalar shaw-euq mae. Miqyaer aqdui naeq-aer jawrlar ngae tiqjawr, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer noeqtmq-eu jeq byanlar shaw-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq lafkhoer muiq-eu guiqlanq deuq tiqbyan tiqlof javluf-eu mae laer nymrshawq, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer aryamq yawnymr nymr laer ghae lafkhoer, jaqnoeq jasawr nae ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zaluf.